The Lord is trustworthy in all he promises, and faithful in all he does. His kingdom is an everlasting kingdom, he promises, and his dominion endures through all generations. In all he does. The Lord upholds all who fall and lifts up all who are bowed down. And his dominion endures the eyes of all through all generations. And he gives them their food at the proper time. He opens his hand. The Lord upholds all who fall and lifts up all who are bowed down. The Lord is righteous. The eyes of all look to him, and faithful, and he gives them their food at the proper time. The Lord, he opens his hand and satisfies the desires of every living thing. In truth, he fulfills. The Lord is righteous in all his ways, and faithful in all he does. Saves them. The Lord is near to all who love him, but the wicked he will destroy. In truth, my mouth will speak. He fulfills the desires of those who fear him. Every creature hears their cry and saves them. The Lord watches over all who love him, but the wicked he will destroy. My mouth will speak in praise of the Lord. Let every creature praise his holy name forever and ever. Teisovi we, zapuzayie thetse therhu pete se Ukepenuopfü tsüshüya. UBC Mission Conference-u nu uko bu khrukhre se di kehouliekeshü la, siro vor kehoukelie nu theja nguliekeba, mu ngulietuo keba pele ba we. Therie nu mechü keze di tsali khu 134, hi hie Kepenuopfü kelilietuo. Good morning. I greet you all in the name of my Lord and Savior Jesus Christ. We shall begin with our worship service by singing the hymn, Come Thou Almighty King. tsali khu 132, Jisu dze punyü phi, uko keze sietha phrelie di tsali hau kelilietuo. For the second song, we shall all rise and sing the hymn, I Love to Tell the Story. Kijü pete nie kenei pfhe chüpie Jihova ki shülie. Kenei se di Jihova lie chülie, keli di puo mhodzü nu vorliecie. Nieko Jihovae Kepenuopfü cü siliecie. U chükeshüu sü puo zo mu we puo vie. We puo themia mu puo rituo nu kuoko zo. Kethezie khakeshü se di puo careko nu lelie, tsiu ketshe se di puo kiluo nu. Puo thezielie mu puo za tshelie. Jihovae vicü la, puo kekhrie kechachie baya, mu puo kedietho thephu pete gei zotuo isi. Kecha chülietuo. Rhei tuoyakezha kerüketho, kemesatho Niepuu Jihova. Hieko tsiedo, keli chakhrie, puotei bavüdo hau nu, kenou rhei di, kethezie zapuzayie thetshe therhu pete se n tsüya we. Hieko kelikelie mhie di, n die nu phrakelie mhie di, Niepuu, thetshe therhu pete n vie zo, mu n rübei la zo. No hieko Kepenuopfü, hieko Jihova, hieko Niepuu kecü hauha rükra kesa la mu phra lashüya we. Niepuu hieko bu kekrei morei diobado hau nu, no hie khroshü di hie kehou bu nu, teicie hau nu hieko mission conference program rhükevor mu chakevor mu merükevor hauha pie ba vorkelie la kethezie n tsüya. Hieko kekrei morei no hie somiako uko mia seko ze vor Nagaland nu Kewhira hieko kehou nu tsoshü di, uko zhapu geinu no kehou rüchü vorkecü hako ha la rei kethezie n tsüya we. Hieko tsiedo zo shierei mu thie zo shierei Niepuu uko khapie n dzie nu khalashüya. Mu Niepuu hieko uko ze di, Niepuu kehou mu kepekro la voketuo nu Niepuu, n ki kekhro theja chaya we, no n thuo uko khroshü mu hieko puorhi kekreikecü nu Niepuu mission nunu hauha se di kepu di tsiedo kehou kerüsuo nu kepekro vokecü nu no n thuo hieko mia puo puo kecü rüchüshükelie süu chü bicie. Niepuu hieko tsiedo hieko somia, chazou nu vorkelieko rübei zo kemo kehou kekrei nunu rei Niepuu mu town kekrei nunu nu rei vorkeba hako ha la rei kethezie n tsüya. No japie uko mia puo puo kecü tsüshülie, uko vorkelie hau nu hieko bu rei theja ngucie, mu keze Niepuu kepekro kevo nu no uko rüchü kesashükelie süu rei chücie. Hieko tsiedo Niepuu hie UBC kikru nunu mia ki thede puo, Niepuu vor kepekro ba shi haki ha zo shierei mu online nunu zo shierei Niepuu hieko tsiedo kerüsuo nu kepekro keba pete khapie n dzie nu khalashüya. Hieko bu kerüsuo di, hieko bu kenanyü di morei, chüphou kitsatie nu rübei Niepuu vor keze kepekroketa süha chü hiecie. Derei Niepuu, n die nu pukeshü tuoi ketho mu ruopfü nunu mu thenu nunu kepar rüsuo se di tsiedo hieko bu kerüsuo tei hau nu kepekrolie mu no kedipuo se di hieko rüchüshünyü ba shi, kedipuo se di Niepuu hieko kehou challenge chü kesa la ba shi hieko bu süha rei rünyülie mu lielie mu n die ze chükelie süha chü bicie. Hieko tsiedo puorhi kekreikreikecü nunu kerüsuo nu kepekro votuo, huomia sier hakia nu tsali chüshütuo, huomia sier ketho die phrüshütuo, huomia sier di Niepuu, zhapu tei seshütuo, Niepuu huomia kecha nu hieko tashütuo, Niepuu hieko puorhi kekreikreikecü nunu kepekro kevo nu pete khapie, Niepuu hieko kerüsuo mhathoko pete khapie n dzie nu khalashüya. Niepuu kekrei morei no japie, thie Doctor Kim zo shierei tsüshücie, Niepuu hieko tsiedo puo zhapu teiu nu puo khapie n dzie nu khapie kreishüya. Niepuu puo geinu, puo zhapu geinu, mu no puo se di tsiedo hieko mia puo puo kecü rüchü kesa bishüketuo süha pele di puo khapie n dzie nu shüya mu zhapu tei ketho die se di, n die se di kezashüketuo teiu rei khapie n peleshüya we. Tsiedo kerüsuo mhatho therie nunu thela ketso pete khapie n dzie nu shüshüya mu no n thuo bavüdo hau nu hieko ze ba di Niepuu hieko rüchü kesashükelie süha chü bicie. Kethezie zapuzayie thetse theru pete n tsüshü di Jisu Khrista hie kelakelieu za nu chashüya we. Amen. Amen. Thank you. Please be seated. Yeah. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se tsiedo vorkeba pete kelushüya we. Tsiedo, u tsüphrü, u UBC kikru zo kemo, chazou nunu zo shierei, u somiako zo kemo, uko diekepuko zo kemo, kekreimia rei vor uko ze kepekro keba hau ha sishü di u nei pekrei ba, süla puotei kecüyo puo se di, uko somiako rei welcome chükelie, uko zekelie süha chütuo, mu süsie, uko speaker zo shierei, speakerko, uko mia seko zo shierei introduce chüshütuo we. We are delighted this morning to have guests from other churches, other towns, other communities. We are especially grateful to God for bringing our friends from Khamti, Myanmar. I would like to call out their names, and if you can stand from wherever you are, we would like to welcome you with a round of applause. Okay? First, Mr. Larsai, who is the Associate General Secretary of Naga Baptist Convention. Yeah. Thank you. And we have Reverend Bong Nokuk, who is the chairman of the Naga Baptist Convention. And we have Mr. Chi Tie. I'm sorry if I pronounce it correctly. Yeah, who is the touring evangelist. Thank you. These three friends have come all the way from Khamti, Myanmar, and we thank you for joining us for worship this morning. We also have some friends who have come from other churches. I'm told that our brother Seye and his family is also here. Seye Kelie. If you can kindly stand. Oh, Seye and Agnes, yeah. They are also missionaries. We are delighted to have you. Thank you. Yeah. Do we have friends from other churches outside the UBC family? Yeah. Yeah, from friends from Nepali Baptist Church, if you can also stand. Yeah, thank you. Yeah. Any others who have come from other churches? Okay. Thank you, friends, for joining us this morning for this morning's worship. I also would like to welcome our own Honorable Chief Minister and his wife. If you can also kindly stand so that we can welcome you. Yeah. Thank you, sir, for coming. I'd also like to now take time to welcome our three speakers who have been here for the last 3 days. I will not introduce them in detail. We have done that in the last few days. But I will later introduce Dr. Kim in detail, who is our speaker this morning. First, we have Dr. Grace Kwon. Where are you? I'm told that you're somewhere at the back. Dr. Grace Kwon. Okay, she's in the balcony. Thank you. Dr. Grace E. Kwon is from South Korea. She is a counseling specialist in missions. She's also a professor and academician. She spoke in our first service on Friday. Reverend Merab, yes. Reverend Merab is from Georgia, which is a country between Europe and Asia. He's the president of the Evangelical Baptist Convention of Georgia, and he spoke last evening. And we thank God for your life also. And of course, we have Dr. Andrew B. Kim. Yes. He is from South Korea. He is also the Global South Mission Consultant. And I will be introducing him in detail a bit later as he comes up to speak. Puotei hauha la Kepenuopfü pezie mu uko zo kemo thechü kekreikecü nunu Kepenuopfü themia ze vorshü di uko tsiedo keze di kerüsuo nu kepekro keba la Niepuu bu uko kepekro kevo nu mha pete nu zayie chülie mu tsiedo zhapu tei hako nunu pete rei chie kesashükelie süha chü thie nyü. Uko tsidi mhatho kekreiko chü votatuo. holy flame that burns. Let the saving love of Christ be the measure of our lives. We believe you're all to us. We believe you're all to us. We believe you're all to us. All to us. chütuo di, u thulie di se, u khakeshü sünu rei u pfhekhoshüte. Mu mia 240, 240 members ki puo hauha response vor ba mu, nieko nie nei di, Kepenuopfü khrie di nie commitment khakeshü la nieko pete pezie we. Hauha pledge card hauha tsie rei, pledge hauha tsie rei open ba zo. Süla puotei, mu uko mission conference tei hauha ze di Niepuue nie rüchü ba liro, u member pete bu tsie va mission conference tei hau nu rei, u pledge hauha khashücie mu hau nu kepekroshücie kecü se pete ki chashüya. Pu petse motatuo, derei hanu, nieko mission conference, mission pledge hau nu, nie ya keneimia chü nyü ba ro nie pakecü ki card hauha extra kropuo chazou batuo mu nieko pielie rei vi, sidi nieko thuo kimhiekecü puo se di, mission lietho nu khashü nyü ba shi, nie pepielie di, cha ba di, response chüshü vi ho kecü se pushüya. Tsie, puotei se di uko tsiedo diekepu tsüshüwatuo mu, puo introduce chüketa mhodzü a uko kekreimia mo derei uko Reverend Doctor Rachülie rei thezie shü nyü ba puo ndu nhieko zo shierei puotei chü perülie di ker uko diekepuko die kelakecü süha rei chüshü süla, puo pezie mu tsiedo zo shierei puo interpreter mhatho chü lashütuo. We are delighted to have Doctor Kim speak to us this morning. Let me say a few words of introduction before he comes up. Doctor Andrew B. Kim is presently the Global South Mission Consultant. He is also the Executive Director of the Global Connections for Advancement in Seoul, Korea. He is also a senior consultant at CGOG in China. He is also the mission consultant of the CBCNEI here in India. He is also a consultant at GONEANAME. It's an organization, it's a mission organization in Ethiopia. And he is also presently the board member of the GMP America in USA. So he comes to us with a lot of experience and a lot of responsibility over his shoulders. In the past, he has served as the field dean and PhD major advisor at the William Carey International University. He also served as the full professor of intercultural studies in the Philippine Baptist Theological Seminary in the Philippines. He also served as a professor of intercultural studies at the Asia Baptist Graduate Theological Seminary in Hong Kong. He also served as the founder and international coordinator of the Asia Vision Short-Term Missions Project in the Philippines. He also served as the executive director of Global Missions Pioneers in Korea. He also served as the executive committee member of the Mission Korea. He also served as the founder and director of the Global Cross-Cultural Missions Center in Manila, Philippines. And he also served as a church planter in the Philippines. He also was recognized as one of the leading mission leaders of the 21st century among the Korean church leaders. And he is married to Doctor Lydia A. Kim, and they have two grown-up children, Laila and Brian. Doctor Kim, we are delighted to have you this morning, and I ask you to now come and take your time. We would like to give you a small token of appreciation as you come up on behalf of our church. Yeah, you can come up. N pezie ho. Kiniga se. Phatkhai sie. I try to speak in Angami. I have learned some Angamese. When I spoke that at a small meeting yesterday, nobody understood my Angami accent. So I was so disappointed. So I better not speak in Angami this morning. A ndu Tenyidie nu mia rüchüshü di mia a die silie mote, süla tsiedo Tenyidie nunu zhapu chüshü le tha mote. So I wrote Angami instead of saying that because you may not understand my Angami. So I wrote some Angami, good morning. I didn't learn good afternoon and good evening yet, only good morning in Angami. So I spoke that yesterday, but nobody understood. Teisovi we. We, but nobody understood. So I will not speak in Angami anymore. Kamarjoba. Is that Ao? Is that Ao or Angami? Gamarjoba is a Georgian language, but our brother, Georgian brother, he didn't mention about any Georgian language. So you can learn Georgian from Korean Angami. Gamarjoba is a kiniga ase. Hello. So, can you say Gamarjoba? Gamarjoba. Gamarjoba? Gamarjoba. And Madloba. Madloba is a n pezie ho. Thank you. In Georgian, Korean is easiest language in the world. You know, hello, how are you? Good morning, good afternoon, good evening. In Korean, 안녕하세요. Very easy. I don't think you need me, Dr. Kim, this morning. Okay. Why we have a, I mean, this month, March is our mission emphasis month. Thekhrü hauha mission petukecü, mission penukecü thekhrü chü ba. Then why we need to do missions? Kiüdi sie liro mission chü morosuo ga? We need to do a lot of works here in Kohima, in Nagaland. Why do we need to send missionaries to Myanmar? Why do we need to send missionaries to Cambodia? Why do we need to send missionaries to Kyrgyzstan? Kehira, mu kehira kepenuo ki chü morokesuo ba se liro kiüdi Cambodia nu, Kyrgyzstan nu, kiüdi missionarymia, mu Myanmar nu missionarymia ketse morosuo ga? Our lovely sister, Madam Jano, she has read a Bible passage this morning from Jeremiah chapter 12, verse 10 and 11. Jano tsiedo, Jeremia thuthe 12 khuso 10 mu 11 phrüshü. Many shepherds will ruin my vineyard and trample down my field. They will turn my pleasant field into a desolate wasteland. It will be made a wasteland, parched and desolate before me. The whole land will be laid waste because there is no one who cares. Kepfhemia kekra khubelie pekawate, ukoe a yau kedewate, a ya a keneiu bie perapie khakewa rahia puo chüwate. Ukoe süu chü kemethuowate, methuo zhüte, süue a ki meloshü, kijüu pete methuo zhüte, derei mia puorei puo nounyü mo. Many shepherds indicates Gentile leaders. Tekuo kepfhemia, morei kepfhemia kekra ikeshüe Juda kemomia krütako pu ba. Those who do not know who Jesus is, they will ruin my vineyard and trample down my field. They will turn my pleasant field into a desolate wasteland. My vineyard, my field, my pleasant fields are indicate God's people out there. Kepfhemiako hako liro Juda kemomia mu Khrista sikemoko pu ba. Sükoe khubelie pekawaketuo, kedewaketuo, perawaketuo, khakewa rahia puo chüwaketuo süusü pu ba. The Gentile leaders mislead God's people, so they will ruin God's people, they will trample down God's people, and they will turn God's people into a desolate wasteland. This is what the Bible is talking about. Juda kemomia hakoha Khrista sikemo la, uko kepelemiako kedewatuo, uko khubelieu kedewatuo, uko süko sü biepie kemethuokecü chüwaketuo, süusü Jeremia thukebau sü pu bawe. It will be made a wasteland, parched and desolate before me. The whole land will be laid waste because there is no one who cares. Süu chü kemethuowate, methuo zhüte, süu a ki meloshü, kijüu pete methuo zhüte, derei mia puorei puo nounyü mo. Most people in Myanmar, we have three leaders from Myanmar. Most people in Myanmar, they are Buddhist, and then they don't know, there is no one who could preach, who could proclaim good news to them. That's why they cannot hear the good news. Myanmar nu mia krau liro Buddhist nanyü metsiekecümia. Mu thie süko ki dieliekevi pushüketuo themia ba mokecü la, ukoe Buddhistmiakoe dieliekeviu silie mo rünyülie mo di ba. Bangladesh has about 180 million, 18 crores of population, but Christianity is quite small in numbers, and they cannot hear the good news because no one who cares about them. Bangladesh nu nuolhou crore 18 ba, mu sü donu kepelemia Khristamia chükelie themia tsa se. Derei mia krau sikeba donu dieliekevi pie pushüketuo themia jükecü la, Bangladeshi hakoha dieliekeviu silie mo rünyülie mo di ba. In Cambodia, in Laos, in Kyrgyzstan, in Kazakhstan, in Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan, Azerbaijan, not many Christians out there. Ciegeinu seyie zapukeshü süko nu Khristamia tsa se. That's why we need to think about mission seriously. Süla nunu uko mission mhatho ha le pezha se morosuo we. Let the Nations Be Glad, written by John Piper, he's very famous evangelical missiologist. Let the Nations Be Glad. Seyie pete bu u neiliecie kecü leshü puo John Piper thukeshü hauha meyie seya. This month we talk about mission, but he said mission is not the ultimate goal of the church. Puoe pukecü mission meyie se, derei mission mhatho hauha kehou la mhatho kemeyiethou mo we isi. But worship is. Derei Kepenuopfü kerüsuo we. Mission exists because there's no worship among them. Mission exists because there's no worship among the people. Kerüsuo ba mokecü la, kerüsuo jükecü la mission mhatho süsü ba. So worship is genuine relational interaction with God. Kerüsuoe Kepenuopfü ze kepero di keperokecü süsü we. God wants to bring his people into an honored nearness to him. Kepenuopfü puo themiako ze vor puo penuokelie süsü mengu ba. Remember, mission is not our ultimate goal, but worship is our ultimate goal of the church. Mission mhatho süsü uko chü morokesuo kezhatho mokecü uko süsü rükra mota hie. Derei Kepenuopfü rüsuokecü sü uko mharü kezhatho we. Mission should begins, mission should ends in worship. Mission mhatho sedekecü mu tsikecüe kerüsuo nunu sede mu tsi morosuo. When you have inspirational worship service, then it will be fuel and goal of our missions. We Kepenuopfü rüsuokecü, rüsuo di u nou mvükelie tei sünu, uko mission mhatho chü bakecü süsü le morosuo. All of history is moving toward one great goal, the worship of God and His Son, Jesus Christ, among the peoples of earth. Kijü dzeu pete vo di thelau nu Kepenuopfü nuou rüsuoketuo süsü huozhie. But we also need to know we are living in a changing world. Derei uko rükra morosuokecü sü, rüdi rülikezhü kijü puo nu lhou bakecü sü rükra morosuo. We Nagas did our best to saturate the gospel in Nagaland, and Nagaland became Christian, like Christian state, not officially, but it became Christian state in terms of numbers of Christians. Uko Nagaland bu kepele seyie puo chülietuo di nu, uko rhie chü di nu süsü chükeshü la thie Nagamia mia krau kepelemia kecü But now we need to see what is going on out there, what is going on. I mean, we also need to read the trends of the world. Derei uko haki ha la rübei uko nounyükecü zo mo di, kijü kimhie zhü shikecü sürei le morosuokecü teiu te we. What can you see on this photo? Merei hau nu kikecü puo ngu ba ga? Can you see river there? Kerü puo ngu ba me? Can you see a bridge over there? Pe puo ngu ba me? This bridge was constructed in 1930. Teicie 1930 teiki pe hauha chülie shi. This bridge is in Choluteca, Honduras, in Central America. Honduras, Central America nu pe hauha ba. But the bridge was quite strong, well, I mean, constructed in 1930, about 100 years ago. Teicie 100 mese voketa ki teicie 1930 teiki chükelie teiu nu, pe hauha meti se shi. But something wrong with this photo, right? Derei merhei hauha nu mha puo kekrü bakecü nieko ngu batuo. Is the bridge is useful or useless? Peu se mhachülie vi ba mo selie suota? In 1990, when hurricane like typhoon hit Central America, most buildings, most bridges were collapsed. 1990. Teicie 1990 teiki, teikhrie khriedi kere se puo vorkecü ki, peko pete mela. And then only this bridge is remain strong, no damage at all. Sü Central America nu. Mu sidi pete meta derei pe hauha rübei thakelie zo. But the problem is that the river Choluteca detoured the stream, so the rivers it detoured already. That's why this bridge is meaningless. Derei kerüu sü, teikhrie kere sü vorkecü ki, kerüu kru se peu khro vo mo di, puo thuo puo chau, peu cie se kekreira voketa sikecü chüta. Mu sidi puo ca jüta. We need to think about some lessons from this photo. Merhei hau nunu uko mhakro puo lesson morosuo ba. Honduras is a beautiful country, almost like Georgia, almost like Nagaland, next to Salvador, Honduras, then Costa Rica in Central America. So that the red balloon is the place where the bridge locates. Honduras hauha Central America nu ba mu seyie hau, uko cikinu pengukeshüu nu mha kemerie puo bakecü, süki ha bakecü puya. We, I mean, endured COVID-19 from year 2020, so about 3 years, we underwent severe difficulties and challenges. Teicie 2020 ki uko COVID-19 ze kesekeshüu nu mha kere kekra ze kesewa di par ba. I got four shots, and then when I came to Kohima last November, I also down with corona, so I was confined in Kohima for 10 days. A nzü sie November khrü kerheira vor di COVID ngulieta, sidi zha 10 a thekie. We assume that there will be big changes in mission, there will be big changes in economics before COVID and after COVID. Kichükini thau shierei, mu dieliekevi pie zakecü mhatho nu shierei, uko COVID mhodzü mu COVID sie mharhü di vortuo nhie kecü süsü pele baya. We are used, and then we are still good, we have a good tradition, we have a good, I mean, foundation, but, you know, the world is being changed. So we need to think about what should we do after COVID. Uko chü se chü ba, uko mvüdzeko rei meti se ba zo. Derei kijü mehoshü liro mharhü di rüli ze. Süla COVID sie phu baketa hau nu kimhie morosuo shikecü sü uko leshü morosuo bawe. Now they constructed new bridge in Honduras over the Choluteca River. So they have a beautiful bridge like this. So this is what I call, I mean, when the bridges are collapsed, when the bridges became useless, it's a quite negative. But we can change that negative into positive, which we call energy transformation. Peu, nko pe mehokeshü, süha cie chüpie hai laliete. Mu n hü selie lhoketau, chülapie se, cie hai di seliekevi süsü chüliete. Chüreketa, thezie jüketa, teiu nu chükedi lakelie hopie se, energy transformation, chükedikelie kekuo, sikecü puya. So we need to think about before COVID-19 and after COVID-19, we need to think about new paradigm, where to go and how to move forward. That's what we need to think about our missions. COVID-19 mhodzü mu COVID-19 sie mharüdi rüli morosuo baketa süu süla ketsokecü, kimhie di chüta, mu kitsatie va morosuo kecü süko sü ketso morokesuo teiu te we. This is a military term, VUCA. VUCA is an acronym. VUCA kecü liro chüpahimia seyakecü die puo te. It's a volatile, uncertain, complex, and ambiguous. This is an acronym of those four words. VUCA is the future is uncertain. We don't know what would be happen in the future. That's why we are, I mean, we say that we are living in VUCA world. Die hauha VUCA ikecü hau liro, V, what's V for? I can't see. Volatile is something like, you know, without knowing, it will be easily changed. Volatile, volatile. Oh. Hau puo kekuo kenei V-u liro, U liro metsükemo, khrükhriekemo, uncertainty pu ba. C-u liro complexity, puo panya, puo kere neikecü, puo cienha neikecü, chürekecü, mu A-u liro ambiguity, metsü meciekemo, sü pu ba. Now we call it the world move from complicated to complexity. So we are living in a world of complexity. Tsie kijüu liro puo panya re sekecü kijüu nu bate. Teiu nu bate. I don't know any of you play chess or not, but when you play chess, each chess piece makes changes for other pieces. Chess rüzhüyakecümia, nieko si batuo, chess rüzhükecü ki, chess melekeshüu nu kekreiu bu rei puo cha chüliekevi sikecü kro puo chüshüya. According to Jonathan Schaeffer, the first two moves in chess makes 197,742 cases. Jonathan Schaeffer kecüu pukecü, chess rüzhükecü ki mele kerie kenie chükeshüu nu, lakh puo di nie hithepfü thenie, krie thenie di hidia kenie, mele kekreikecü chüliekevi parlie shi. The third move makes 12.1 crores of cases. Mu mele va seu melekeshüu nu, one point? 121 million, so 12.1 crores. Crore, 12.1 crore mele kekreikecü la parliekevi, va seu melekeshüu nu sicü parlie shi. So if we make little changes in chess rule, there will be unpredictable astronomical changes in chess. Süla chess nu mele puo chükeshüu nu, süsiu mha kekra, mele kekreikecü kekra, pu kekralie lhokecü, sikecü chülie vikecü puya. We used to have American missions in Nagaland in 1870. Edward and Mary Clark came to our community, and then they spread the gospel in Nagaland. Also, we Angamis spread the gospel. So we used to have American or Western missions here in Northeast India. Teicie 1870 teiki Americamia missionarymia vor di Nagaland nu mhachü mu sidi Angamimia shierei, Angamimia donu shierei sidi uko mhachüshü. Mu uko vor di mhachükecü ki Americamia kimhie di mhachüya shi sü rhiu nunu lietho chü zhü ngulie. But nowadays we cannot send people, missionaries, as missionaries to other countries. Officially, we cannot get missionary visas in other countries. Thiedzü ro sidi mia u ki vorlie, tsie liro missionary idi se, theza süsü se di seyie kekrei nu voketuo puo kere nyite. Korea has 28,000 missions in 171 countries as of today. Koreamia mission 28,000 kezie ba mu seyie 152, 152? 171. Seyie 171 nu lietho sikecü chü ba. In China, we used to have 3,000 missions in China, but we have only few missions in China today. Thiedzü liro missions 3000 kezie China nu Koreanmia mission 3000 kezie baya, derei tsie ro mission tsa sete Koreanmia mission. During last 4 years, more than 2,500 Korean missionaries had to leave from China to other countries. Missionarymia 2400 voketa teicie 4ko nu missionarymia sede puo China nunu Koreanmia missionary China nunu lata morosuota. Like, you know, missional future is unpredictable and uncertain because no one can guess what would be happen in Indonesia, what would be happen in Ukraine, what would be happen in Cambodia. No one can predict. That's why we said we are living in the world of complexity. Tsie mission mhatho nu thesie haitatuo kecü metsümecie di mu thepfu di pulie kenjüte. Tsiekinu seyie za pukeshü süko nu kimhietatuo shikecü tsie pulie kenjü. Süla mission-e tsie puo panya re se baketa, complexity pukeba sü, puoca süte we. We were talking about efficiency, but now it's not efficiency, it's adaptability. Chüsikecü, u dovi di chüsikecü thiedzü liro süsü pu vor. Derei tsie liro mia kimhie di chüya shikecü, mia dorieliekecü, mia mhie di lhoukecü, thie sünu bate. In a changing world, adaptability is more important than efficiency. Kijü rüdirlikezhü hau nu, chüsikecü, u donyikecü süsü ki rei, vo di mia ze lhou di, mia zhorüli pie, mia mhiekelie, süha meyiekote. First Chronicles chapter 12, verse 32 says that men of Issachar who understood the times during the, I mean, the political, I mean, changes from Saul to King David, from Saul to David, men of Issachar who understood the times and knew what Israel should do, 200 chiefs with all their relatives under their command, they understood the times and they knew what to do. Siedze kerieu 12:32 nu, Isakar yie themiako dze pukecü nu, ukoe mhatei si mu Israelmia bu kikecü puo chü morosuo shikecü süsü sikecümia zü pu. So we need to understand what is going on in the world, and also we need to know what to do. This is the leader's role at present. Süla kijüu tsie kimhie bata shikecü süsü si morosuo, mu sünu kikecü puo chü morosuo shikecü krütamia thie sü si morosuote we. I want to ask Bishop Merab, which country is more beautiful? Georgia or Nagaland? See the photos there. A Bishop Merab ki Nagaland ziviko mo Georgia ziviko shi. If you say Georgia, no lunch today. Nagaland is such a beautiful country, a beautiful state, and then this is our comfort zone. We love Kohima, we love Nagaland so much. Kehira a Nagaland zivi thor, kehira kelhoumia rei, kehira mu pie u nei se mu ba vi se baya, uko uthuo u rüna nu par kethego mu, u rüna u neiya. But I want to challenge you to move from Nagaland to the world. Derei a tsiedo, nieko bu Nagaland nunu se kijü, thechü kekreira vo nu kecü sünu nieko chieshünyü ba. Naga means go out in Korean. Naga sü in Korean? In Korean. Koreanmia die nu Naga ikecü liro, tuo vokelie, tuo shükelie sü pu ba. Seyie means the nations, right? So, Naga to Seyie, that means go to the nations. Naga to Seyie. I don't know whether it's correct or not, but you may understand what I am saying. Okay. Yeah. Okay. We celebrated sesquicentennial, I mean, celebration last November here in Kohima and also in Imphal. N zü sie November khrü kehira mu Impur nu uko dieliekeviu, uko ki vorkelie teicie 150 nyie süsü nyilie. We have churches in probably all villages in Nagaland. Nagaland nu rüna pete nu kehouki bate. But out there, there are many people who never ever heard about Jesus Christ, who never ever heard about God. We need to send our missions to out there. Derei thie kijüu nu Jisu Khrista za sikemo, Kepenuopfü za sikemo sikecümia bathor. Süla uko thie tuo pra di süko ki Jisu Khrista za pushü morosuo bawe. We have 100 Angami missionaries, but I wasn't able to take all photos, but some of them, like, you know, my mission hero, missionary Mego, now she's our youth pastor here. She worked among the Afar people in Ethiopia. Angamimia missionary 100 nuo ba, mu luki haki zhapu chükezhü süsü ba, u nieko kehou nu missionary hero pfü Mego hanu youth pastor chü ba puo vo di Afar themiako donu zhapu chü. If you have an eagle's eye, you can see Aje in Kyrgyzstan here. Aje merhei tsü ki ba. And then she's another Angami lady, Asono. They work together in Ethiopia. And also this lady, Pituno, she worked in Jordan, in Middle East. And also we have a beautiful couple. They were here 2 days ago. They are working in the first missionaries to East Timor. Hamhie di u Angamimia Kyrgyzstan nu, East Timor nu, Jordan nu missionarymia chütuo we. Also, we have many Angami missions in Laos. Laos nu rei Angamimia missionary kekra ba. The best mission conference which I have attended was Angami Mission Conference year 2013, when we had NBCC Convention Center, we had the ABCC Mission Conference. To me, it was one of the most impressive mission conference. Teicie 2013 teiki ABCC krodi kehou mission convention bakelie tsü a la kehou kemeyie se puo. This morning, I want to challenge you some, I mean, some suggestions. So, be a Naga, I want to ask you to be Naga, that's our identity, but I also want to ask you to be global. And I also want to ask you to keep your identity as Christian. So Naga, global, Christian, that could be our new identity. A tsiedo se nieko chieshünyü kecü kerieu liro, nieko Nagamia mu sü nieko te. Derei sü pie puo thala chüwa mo di, Nagamia, derei kijü u keleu, kijü pete bo keba Nagamia kepelemia ikecü chünyü bawe. In Nagaland, we have 16 tribes. Yimchungo, we have a Khiamniungan, we have a Sangtam, we have Chakhesang, we have a Zeliang, we have a Angami, Lotha, Ao, we have a Phom, we have Pochury, we have so many people groups in Nagaland. We are competing each other. Which village, which tribe has bigger churches, which has, you know, better education? We are competing each other. Nagamia nieko seyie kekreikrei, rüna kekreikrei kecü ba mu, lakipuo nieko thuo nieko donunu keti baketa, kemetsa baketa, supuo kehouki chü peviko ta, lietho supuo chü peviko bakecü, sikecü nunu kemetsa bataya. Can we get rid of tribal mentality, but can we adopt new identity as Naga global Christian? Uko kele mereta mo di, Nagamia, derei kijü peteu la u nounyü keba Naga kepelemia kecü süsü chülie vi me? I will briefly mention about some points. Number one, study and review what we are doing, what UBC is doing at present. Sünu uko chü morokesuo ca puo liro, tsie kikecü puo chüzhü shikecü süha ketso mu kelakecü, mu sü pfhü pesüshü morosuo. Also, we need to imagine a new church. We also need to imagine a new mission for the future. Thesie mission mhatho kesa mu kehou kesa, kimhiekecü puo ta kecü süsü rei pemakecü, süsü rei ketso morosuo. We are doing our best in mission, but probably it seems that we don't have master plan of our missions yet. Uko lietho chü ba, derei lietho mission mhatho haidi tatuo kecü mharhü, pezü perie rhükeba süsü ba mo. Our missionaries are struggling a lot out there because of lack of financial support. Süki raka tsa merekecü la u liethomia missionarymia kemezhie baya. We do our best, but out there, everything is very expensive, so they cannot survive with the support which we are, I mean, remitting. Hatie nu uko kevitho khashü baya. Derei vo lu tsatie süki raka, mhamako rekecü la, we khashükeba süsü uko sübi se u meza chü tsolie mo i baya. We need to change our paradigm. We need to send missionaries out to the fields with jobs. Thie uko kele rüdishü morosuokecü, chükecü do rüdi morosuokecü puo ba, mu süsü liro missionarymia ketsekecü ki, u mhatho chüliekevi süsü pie u rünie chüshü di u ketseshü morosuo. If you are dental technician in Djibouti, in Somalia, you can make $3,000, $4,000 a month. No Djibouti nu, morei Somalia nu, technician puo chü di vo liro, thekhrü puo nu dollar 3,000, 4,000 kralie vi. One gentleman in Addis Ababa, Ethiopia, he's a dental technician. He makes $100,000 a month. Ethiopia Addis Ababa nu, missionarymia puo technician chü di vokeba süsü thekhrü puo nu 100,000. 100,000 dollar lakh puo kralieya. We cannot support our missionaries, you know, monthly. We can support them 100,000, 1 lakh dollars to them, but they can make that out there, and also they can do mission. So some missionaries are dental technicians in Ethiopia, and they are doing that way. Uko hatie nu ketsekeshümia, dollar lakh puo pie u missionarymia mezaketuo süsü chülie kenjü. Derei missionarymia u mhatho chüliekevi, chükesi süsü bakecü la, vo di süko nunu mha kralie, mu thuo rei u mezalie, sidi mission mhatho nu kezekejütuo di mhachükelie ba. Also, we need to multiply missions through establishing strategic missional platforms. Mission mhatho chükecü, puorhi kekreikecü, süko sü rüse parshü di mission mhatho bu kralie morosuo. We also can send our young people out to the fields as students, and also we can send them as short-term missionaries. Uko khriesarümia ketsepie mission lieko nu süsü, mu sünu uko meza chüliekevi scholarship shierei, süsie puotei kedzü short term missionarymia chü di paliekevi cha khrüshü morosuo. Also, we can send seniors out to the fields as short-term missionaries too. Phichümia, retire ketamia, süko sü bu rei short term missions la paliekevi cha khrüshülie vi. UBC is a good model, but I think we need to do a little more. So that's what I'm going to talk to you a little later. UBC nu nieko chükebau nieko do vi se, derei sünu mhakro puo kepu sashü rei vi ba. 1865, Hudson Taylor founded OMF, Overseas Missionary Fellowship. 1865. Teicie 1869 ki Hudson Taylor Overseas Mission Frontier hauha sedeshü. Fellowship. Fellowship, sorry. The first time they were focused in China, nearby Shanghai, there's a Ningbo. They had a station there, and they tried to reach the people inland. So Hudson Taylor is the father of inland missions. Uko vo therieu Shanghai khieki, dzükezha khieki nu uko mhatho sede. Mu sidi sünunu lietho chü se China nu lekecü la sü pie inland mission ikecü puya. But when China fell under communists in 1949, Teicie 1949 teiki communist kekuo bu China kekhalieketa teiu nu. The communist government expelled all foreign missionaries from China to other countries, and they closed all the churches. They also closed all seminaries. They imprisoned church leaders. They burned Bibles. That's what they did in 1949. Sorkarie missionarymia pete bu, missionarymia pete ketsewa, kehouki pete khawa, uko Bibleko rei thewa isi di kepelemia pechü sete. That's why CIM, China Inland Mission, moved to Singapore as a new headquarters, and they changed the name from China Inland Mission to Overseas Missionary Fellowship. Süla sü teiu nu China Inland Mission idi sedekecü rüyie se Singapore, right? Yeah. Singapore nu vorlie mu sidi sünunu uko za thopie se OMF chüwa. Chükedipie. Their motto was first evangelization of East Asia. Uko kele kezhatho, keri uko diebo liro, niathutsa, dieliekeviu pie niathutsa tie kelhoumiako ki pukeshü, sü pie uko diebo chü. Their mission statement is that first we need to evangelize East Asia, such as Korea, Japan, China, Taiwan, Philippines, Indonesia, Malaysia, Singapore, Vietnam, Laos, Cambodia, Thailand, Myanmar, Bangladesh. That's their field. They want to evangelize East Asia with the best. That's why that's their mission statement. Uko cikinu seyie pukeshü süko sü East Asia nu ba, mu süko sü bu dieliekeviu silie keriethotuo kecü keleu se di mhatho sete. But when I went to their headquarters in Singapore, 2018, 5 years ago, when I went to their headquarters in Singapore, I met their general director, friend of mine. I saw little changes. From first evangelization of East Asia, they put NS, first evangelization of East Asians. Teicie 2016. 18. That sentence was very long, Dr. Kim. No, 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 5 years ago. No, no, I mean, 2000, which year you went to Singapore, is it? 2018. Teicie 2018 cie, a Singapore nu uko office, OMF office nu vo. Mu uko office nu thupie keba süsü, nhü pukebau East Asia miako bu dieliekeviu silietuo idi pukeba süsü, hayo puo kediwaketa süsü ngu mu, what was the change? First evangelization East Asia to East Asians. East Asia kijü, uko kijü riu, sünu nu kedipie se, sünu kelhou themia kecü East Asian mia chü kedituo ikecü, sikecü nu thupie keba ngu. East Asia is a geographical term, but they said we are not being called to reach the land, but we are being called to reach East Asians, the people from East Asia. Dieliekeviu pie kijü uko area-u nu sükeshü sü mo di, sünu kelhoumia dieliekeviu pie sünu kelhoumia tsü morosuokecü süyo ha, chü kedipie sünu shülie. We have more than 50,000 Chinese in Tajikistan at present. Tajikistan nu Khristamia mia 50,000 kezie ba cie. We have more than 100,000 Chinese in Kenya. Kenya nu Chinamia mia lakh puo kezie China ba. Peru and Brazil has over 1 million Chinese. Peru mu Brazil nu Chinamia million puo kezie ba. Before OMF were not able to send missionaries to Peru, Brazil, Bolivia, they were not able to send missionaries to Mozambique, Swaziland, but now they can send missionaries to anywhere if there is Asians, if there is Chinese. Thiedzü liro Chinamia u missionary ketsepie se Peru, Bolivia, Brazil hako nu shülie mo. Derei cie liro uko thuo uko themia ketsepie, thechü cie pukeba seyie süko nu, Asianmia, u kemhiemiako, kirapuo lhou ba shi, süko ki zhapu chüliekevi nu parliete. It's kind of paradigm shift for OMF. Now they send their missionaries to Europe, they send their missionaries to MENA, Middle East and North Africa, they send their missionaries to Central and Latin America also. Süla OMF uko kele mhayo puo rüdi zalieketa, süsü la nunu thie missionary ketsepie se, Middle East nu shierei, Myanmar nu shierei, Latin America nu shierei, OMF cie sidi uko mission mhatho sidi talie bate. Kohima, Mokokchung is town of ours, and then Longleng is town of Phom. and then Mon is the town of Konyaks, and then Kohima was town of Angamis. Am I right? Yes. Mokokchung liro Aomia rüna, mu seluo ba, Longleng liro Phom. Phomia la. You know better than me. Mu Kewhira liro Angamimia seluo ba. But now in Kohima, we can see Ao churches. Derei tsie Kewhira Ao kehouki bate. We can see Sumi churches, we can see Phom churches, we can see Yimchunger, we can see Khiamniungan, we can see Zeliang, Sangtam, we can see Mao, we can see Pochury, we can see all different churches in Kohima. Now Kohima became metropolitan city already. Mu tsie liro hamhie di nu Kewhira seyie kekreikecüko vor di uthuo kehouki chüliete, mu süla Kewhira themia kerei se di lhou baketa, lhou bate. People migrate from rural areas to cities. The urbanization is a new trend in the world. Kijüu nu rüna kecü nu lhouyakecüko rüyie se rüna kezha nu vorkecü sü kijü pete nu si vozhie cie. During last 10 years, 100 million Chinese migrated from rural areas to cities. 10 crores of Chinese migrated from villages to cities during last 10 years. Voketa teicie 10 nu Chinamia crore 10 rüna nunu nuolhou rüyie se rüna kezha nu vokecü sikecü chüte. We have Naga Christian Fellowship in Shillong. We have Naga Christian Fellowship in Delhi. We have Naga Christian Fellowship in Hyderabad, Bangalore. We have Naga Christian Fellowship in Kolkata. That means Nagas are also scattered. We also have Naga Christian Fellowship in Korea. I used to live at Naga Colony in Kunming, China for 5 years. Tsie Naga Christian Fellowship isi di India nu seyie, thechü kekreikecü nu, Kolkata nu shierei, Hyderabad nu shierei, thechü kekreikecü nu NCF süsü bate. Mu süla Nagamia rei lhou se thechü kekreikecü nu vor ba. Korea nu rei Naga Fellowship puo baya. A teicie huo voketa ki China nu Naga Colony nu ba. So the world is changed, and OMF knew that they are not being called to evangelize East Asia, but they are being called to reach, evangelize the East Asians. That's why now they can go, they broaden their perspective. Mu süla tsie Chinamia u dieliekevi pie pukecüu nu, uthuo u kijü nu zhapu chükecüu zo mota di, u themia vo kirapuo lhou ba shi, süko sünu seyie kekreikecü nu vo di nu, dieliekeviu pie, uthuo u themia ki rei pulie, mu kekreimia ki rei pulie bate. Hau a kele rüdikeshü puo we. After COVID-19, many young people and many church members have different perspectives on the church than previous time. COVID-19 mhodzü mu süsie leketuo sü liro, tsie themia u kele, u kemerü, kehou ki u merükecü, u kemerü sü rüdi ba. We have worship at 9:30 in Kohima time every Sunday, but now church members, they are expecting anytime accessibility to the church. Tsie uko keba thepfü di puo tie ki, uko kerüsuo kehou ba. Derei tsie teiu nu liro, themia u kele rüdi baketa süsüla, kehouki puorei vo di Niepuu rüsuoliekevi, sikecü kele, sikecü rei ba. Real-time delivery, anywhere availability, even though I'm not in Kohima, even though I am in Delhi, even though I am in Phnom Penh, I want to come and attend, I want to attend, I want to participate UBC's worship service. So we are streaming our service to, you know, on YouTube. Sümhie di nu a Delhi nu ba shierei, a Phnom Penh nu ba zo shierei, a nieko ze kehou nu ba, süla a kehouki puorei nieko ze di kehouliekevi, süsü chülievi mu tsie uko online nunu mha süko sü chülie ba. Now Christians are expecting interactivity, accept their complaints, accept, and also they also have creative ideas, but they cannot share their ideas to the church leadership. They also want to share their complaints, compliments, but through our present physical church standard, we cannot accept that. But now people, they want to have more interaction with the church. Hamhodzü liro kehou ze kemiawiekecü, kele kezakecü, u kere puo ba liro süsü pie pukecü süko sü chülie re. Derei tsie liro, themia mengukebau liro u kere, u pie, u kele kevi, süko sü se di kehou ze kemiawie kerüchüliekevi, themia süsü mengu bate. Many Korean churches have three services. One is traditional, one is contemporary, very contemporary, and then we have a mixed one. We have three churches, three types of churches on Sundays. Hieko Korea nu Sunday kerüsuo teiu nu, Sunday nhie kerüsuo se baya. Puo liro thezho, traditional kecü rüsuoya. Kenieu liro kerüsuo puorhi krei, ketshe tsaliko chü, free se di rüsuokecü chüya. Mu seu liro sünie ha kereikecü rüsuo sikecü baya, rüsuo tei. We cannot move backward, but we need to move forward. Then we need to see what is, I mean, what are the demands, what are the felt needs of the people, the young generation. We need to move to that side, not backward. Uko tuo pesie talie kenjü, uko tuo pesie pedzüzhü morosuo. Mu khriesarümia kikecü puo se morosuo ba shi, u tsopfü kikecü puo ba shi, uko süsü si di u mhodzü tsa va morosuo we. I say we need to study and review our mission, what we are doing now, and we need to upgrade our missions. A pukeshü kemhie di, we uko chükeba mission mhatho süsü dze phrümenuoshü, si menuolie, mu study chü menuo di nu, u lietho, u mission mhatho bu vi kehie lie morosuo. Are we effective? Are we strategic in missions? Uko mission mhatho chükecüu nu chükhri ba me? Uko chü morokesuo si tuo di chülie ba me? Do you use mission fund properly and strategically? Nieko sükiraka sekecü nu shierei, mu süko sü pfhükecü nu shierei, nieko mharhü, nieko pedzü perie mharhü di nu chü baya me? I may not explain, but we need to think about S-curve. It's time for us to evaluate, review, and we need to envisioning for the future. We need to make new mission plan, master plan for our missions. S-curve ikecü puo baya, mu hauha va chakecü tei ba mo, derei hauha liro, tsie mission mhatho kikecü puo chü ba shi, mu kikecü puo chü morosuo shi ikecü mharhükecü nu u khruohilieya. Kohima is very beautiful, 1,500 meters of elevation. It's quite cool, very nice city, but we are struggling with water. Kerheira uko tha rükrie mu zivi se. Derei kerheira uko tsopfhü puo liro dzü tsopfhüya. But in the desert, we cannot find water easily in the desert. Derei kijü keso nu, desert nu, dzü ngu mhailie mo. But you know, have you heard that we can create water from the air? Derei teikhrie nunu dzü ngulie vikecü nieko süsü siya mo. WaterGen creating drinking water from air for the people. WaterGen ikecü hauha teikhrie nunu dzü pfhüpie themia khruohi ba. Like dehumidifier, it collects all the moisture in the air and turn that moisture, that water into mineral water. That's a technology. Dehumidifier kemhie di nu mhanya puo, süsü se di teikhrie nu dzü bakecü süsü telie, mu tekelie süsü se di themia bu krieliekevi, sikecü chülie ba. One very lazy, spoiled Israel soldier, he was in the Gaza Strip, and then it's a desert, and there he need to carry water, but too heavy for him to carry water. Israelmia chüpahimia puo, Gaza Strip nu puo chüpahi chü di terhü chü. Derei themia hau metsü sekecü puo, mu puoe terhü nu vokecü ki dzü tupfü di vo morosuo kecü süha la metsü seya. This lazy Israeli soldier, he invented WaterGen. So he was trying to collect moisture in the air and then turn that water into drinking. Because when you go to somewhere, carrying water is very heavy. So, mu süla Israel chüpahi hau ha, kemetsü chüpahi hau ha, hau ha invent chülie, mu mhanya süu sü se di teikhrie nunu dzü telie, mu sidi dzüu chü kemesa la pie mia bu krieliekevi süu sü chü. Mo zü we puo dzüu tupfü di terhü nu vo voya, süu kemezhie seya. La Paz in Bolivia locates high altitude in Latin America. Elevation is 3,625 meter. That's the highest capital in the world. La Paz kecü, Bolivia nu rüna süu sü kijü nu capital kerietho kecü, kerükrietho kecü puya, uko rükrie lu nu thu bate meter kide puo shi. The population of La Paz is 2.5 lakhs. La Paz hau nu uko nuolhou liro lakh 2.5 zo. But you know, the city of La Paz is very similar to Kohima. Thechü hau ha rüna hau ha Kewhira mhie se. A lot of people are living in the city, but there's no road, so there's heavy traffic in La Paz. Themia kekra rüna hau nu lhouya, süla uko traffic re seya. You understand traffic, right? In Kohima, very famous traffic. Nko traffic-u meyie seya, nieko süu sü si ba. If you want to go slow, if you have enough time, you can go by car. But if you have no time, you better walk. In Kohima. No rüli di, kirapuo vo nyü ba shi, votuo liro gari nu talie, nu se liro chatuo talie, Kewhira ro shiya. That's why they struggle a lot because many people are living high in the mountains and then they cannot go. That's why what they did, they installed cable car. Uko thechü kerükrie nu lhou, uko traffic-ko vi mo, mu süla kemievi kecü süko sü, kemezhie setayakecü la uko thedo kekrei puo se di kemieviya, mu sü liro cable car-ko se di taya. You can see yellow, this one is a orange color, I think orange color, right? So they have 11 lines in La Paz. La Paz nu hamhie di cable car puo cha 11 baya. Only they just, you know, just put the post here and there, and then every other 50 minutes, there's another cable car comes. So there's no traffic in La Paz. Mu hau ha liro uko haidi minute 15 meci, uko cable car-u ta vorya, süla La Paz nu liro cha nu ta mota di haidi uko traffic jam-ko ba mote. Okay. So even there's a, I mean, you can transfer from blue line to white line, you can transfer from yellow line to red line. Haidi puo color kekreikrei di, kirapuo votuo ba shi, sü kedi keli kecü chülieya. I think this is a blue line, this is a white line in the city. So, you know, I travel, I took all the different lines in La Paz, Bolivia, and then it's quite awesome. No traffic at all, and also many tourists are coming to take that elevator. So they have more income, the city government has more income. A rüna hau nu vo di, uko cable car puo cha 11 bakecü süko sü pete nu ta mu, chazou nunu themia rei vor di, hako nu ta seya. There's a one university founded in the year 2014 by Ben Nelson. The name is Minerva University, that became one of the best universities in the world at present. Teicie 2014 teiki, university, Minerva University hauha sedelie mu, this is in Africa. I will tell you. Mu hau kijü nu university kemeyie se puo chü ba. It's harder to study at Minerva than Harvard. Minerva University hau nu Harvard ki rei ngu rekuoya. Minerva University has no campus, no library. They have no campus at all, no lecture hall, no library. But they became one of the best universities in the world. University hauha uko classroom ko rei ba mo, uko library rei ba mo. Derei uko kijü nu university kekhotho puo chüte. They go and study in San Francisco in California for 6 months, then move to Buenos Aires in Argentina for 6 months, and after they move to London, UK for 6 months, then they move to Berlin, 6 months, they move to Hyderabad in India, where biryani is very famous. They go and study for 6 months, then move to Taipei, Taiwan for 6 months, then move to Korea for 6 months. After seven countries, they finish their bachelor's degree. Now, how do I interpret that? Anyway, thechü süko nu, hauha, university hauha, thekhrü sorou, thekhrü sorou di kezashü di, kephrünuomia bu seyie kekreikecü nu vo di, India nu Hyderabad nu rei vorya, mu sidi uko university leshü mhasi süko sü pfhüya. Can we have that kind of school in Nagaland? Uko Nagaland nu leshüki hamhiekecü chülie vituo me? 6 months we study in Kohima, another 6 months in Bangkok. Khrü sorou Bangkok nu. Another 6 months in Beijing, another 6 months in Korea, another 6 months in Japan, another 6 months in New York, another 6 months in Tbilisi, Georgia, another 6 months in Istanbul, Turkey, another 6 months in Casablanca, Morocco. Can you do that? Uko sü chülie vi me, Nagamia? Kephrüdo. We started one school in Africa, two schools now. Africa Institute for International Studies, AIIS in Africa nu leshüki kenie sedeshü iko. We rented one small room, $250 for a month as a rent. Now we have 200 students there. Hieko ki buyo puo, thekhrü metsei rüka, dollar 250 puo nie sikecü room yo puo nielie di, hieko leshüki sedeshü mu sünu, how many people? 200 students. Tsie kephrünuomia mia 200 sünu enroll chüliete. So early this month, we set up another school in Côte d'Ivoire, Abidjan, Côte d'Ivoire, West African Institute for International Studies. West African Institute of International Studies, isidi hieko voketa thekhrü kenie voketa ki sü sedeliete, We didn't spend any money, but we have 14 students there in Côte d'Ivoire. Hieko prisa puorei pepa mo, derei tsie sünu kephrünuomia mia 19 West Africa nu sikecü bate. This is a very good diagram which you need to think about. You know, education, in education, the retention of the learning, it goes this way. Merhi hauha uko khruohi setuo, mu kephrü tsatie, lesson mhasi tsatie la hauha vi se. What I am saying today, you may forget after 2 weeks. You cannot remember anything, only the handsome Korean guy, but except that you cannot remember anything. A tsie pukeshüko nu, nieko dioba do kenie nu pukeshüko rükra motatuo. Lectureship, preaching, sermon, you attended this church for 10 years, 20 years, 30 years, but you know, you got only 5% of retention. No kepetha zhapu sü sürünyükecü kehou nu no teicie 10, teicie 20, teicie 30 vorta lievi. Derei za 100 donu za 10 Through reading 10%, audio visual 20, demonstration 30%, discussion 50, practice doing that 75, teaching others 85 to 90%. Themia mhaca mala sikelie, puorhi haikecü nu, pukeshü die puo nunu, phrükecü nunu, ngukecüu nu, rünyükecüu nu, chüpie kiekecü, thakie chükeshü nunu, keze kepukecü, chüdo dzükecü, huoniehuo pethakecü nunu, mha haikecü, mhasi haikecü ngulieya. College of Medicine at Harvard has no lectures at all. College of Medicine at Harvard, no lectures. Harvard nu College of Medicine ikecü department sü liro kepethamia baya mo. Israelis, they have no lectures. The university in Israel, they don't have lectures. Israel nu shierei universityko nu kepethamia baya mo. We have active learning forum. So that's the last part. So the students could retain more of the knowledge. Active Learning Forum isidi nu, sü thetho sü medziya, mu sü medzikeshü nunu kephrünuomia mha kekra, si krako lieya. Now educational emphasis are critical thinking, creative thinking, effective communication, and effective collaboration. Those are the emphasis on education. Education kitsa tsie themia kele vo haikecü nu ba hako se kemeyie se ba. Mu sü liro mha lekecü, mha le pesukecü, süsie creative thinking, thedo kevi se di mha le mharhükecü, mia ze kemewikecü nu, thedo kevi sekecü, mu mia ze keperokecüko nu shierei effective collaboration süko sü se phakezha chü ba. Imagine and better education, imagine and better mission, imagine and make better church. That's what we need to do through creative and also critical thinking. Education kitsa shierei, mission mhatho kitsa shierei, kehou mhatho kitsa shierei, chü peviko kelie, mu chü kehieko kelie kele süu sü se mhale morosuo. Most Brazilian mission agencies are very effective in mission because they make master plan before they start mission. Brazilianmia, uko mission mhatho nu chü khrie seya, kiüdi ga, kekreilamonyü uko pedzü perie uko mharhü süko sü metsü mecie bayakezhü la. They have a master plan to evangelize East Timor year 2000, and then they say, "We could finish this project by year 2012," and now, you know, they withdraw their 40 missionaries from East Timor. Uko teicie 2000 cie East Timor nu, Brazilianmia East Timor nu dieliekeviu pie zawatuo kecü süu sü pu, sidi teicie 2012 teiki mhatho süu sü chü khrielie mu sidi uko missionaryko late, East Timor nunu. UBC is a missional church. UBC need to think about to make master plan of our mission in different fields. UBC-e nieko mission kele se di mhachü baya. Süla thie mission lie kekreikecü nu kele süu sü se di nu mhachü kehie sa morosuo. We need to send missionaries with the jobs, and we also need to give the locals jobs. Missionarymia ketsekecü ki, uko bu, uko mhatho chü di mhakraliekevi süu sürei pie u tsüshü di u bu u ketseshü morosuo. Mu uko bu vo di mission lie nu süu pie mia tsüshüliekevi, mhatho create chüshüliekevi, sürei pie u khruohishü morosuo. Chinese missions in Lebanon, Chinese missions in Jordan, who are working among Syrian refugees, they don't give them any bread, any food, any pork, but they give them jobs. Chinamia missionarymia vo Jordan nu lhoukeba hakoha, uko mhatho süu sü pie se uko mission mhatho chükeba refugeeko tsüshüya, mu sidi uko bu mhakrakelie süu sü chülieya. I am suggesting to ABCC Mission Department to start our own school in Laos, which could be income generate a school. That's what I am asking, because we are quite good in education. Not we, I mean Angamis. ABCC mission rei chieshünyü ba, mu sü liro ABCC mission bu vo di Laos nu leshüki sedelie, kekreilamonyü nieko leshü mhasi khokecü la, leshüki sedelie di sünunu dieliekeviu pie zakecü, mu mia khruohikecü chülie morosuokecü chieshüya we. Multiply mission through establishing missional platforms. Can you repeat? Multiply mission through establishing missional platforms. Mission mhatho puorhi kekreikecü nu chüliekevi süko sü sedeshü di, sünunu mission mhatho bu krakelie, krokelie chülie morosuo we. 2.5 years back, our team member in Laos, I mean Chinese, we set up one college, Vientiane International College. Teicie kenie di puotie voketa ki Vientiane International College, Laos haikecü puo, Chinamia tsünu missionary chükebako ze di sedeshü. This is small school. This is not owned by them. We just rented this building, and then now we have 200 students there in Laos. Hieko ki hauha nielie di sede, mu thie kephrünuomia mia 200 bate, 200 kezie bate. The school is new. The school doesn't have enough students yet, but they can give 200 visas for teachers. Leshükiu kesa mu themia kra mo, derei thie uko visa pie kepethamia mia 200 tsüliekevi thau nu bate. We need to go and set up mission platform so that we can, you know, issue visas for the incoming missionaries. We usually don't have that kind of system, but we need to think about setting up mission platforms so that we can give others to get visa without difficulties. Puo mission platform pukebau ro hauha thakie puo te. Haidi vo di sedeshü mu sidi visa rei pie u missionarymia tsülie, mu u missionarymia ze vor di thechü haikecü nu mhatho, haikecü nunu zhapu chüliekevi, uko mha hako rhü morosuo ba we. Raise future missionaries, send our young people, not just only study in Nagaland or within India, but we can ask them to go to Tbilisi. We can ask them to go to Armenia. We can ask them to go to Israel. We can ask them to go to Turkey to go and study there. You know, we have hundreds of Indian students in Georgia. We have a lot of Singaporeans, no, Sri Lankans in Armenia. We have many people from this side in that side. So they come as students. We have 40 Naga students in Kunming, for instance. Uko khriesarümiako hüpie uko bu, haki hanu leshü phrülie rei vi zo, derei haki hanu phrü zo morei, vo di seyie kekrei nu, puo cie kinu pukeshü seyie süko sünu vo di leshü phrükecü sünu rei u hüshü morosuo. Tsie China nu shierei kephrünuomia mia 40 kezie ba, hamhie di u keleu meya di tuo prashü morosuo. Bar-Ilan University in Israel is one of the best schools in the world, and then, you know, with Weizmann, and that school, for master level in English, you can take, and the tuition is very, very cheap, maybe little cheaper than India. Israel nu Bar-Ilan University, hauha university kemeyie puo. Mu hau nu shierei leshüki feeko rese zo mo, meyie, mu Indiamia la shierei, hauha puotoukecü le. I won't ask our young people to go to foreign countries because Nagas need to be global, but we don't have any contacts in Armenia. We don't have any contacts in Azerbaijan. We don't have any contacts in Morocco yet. We have no contacts in, for instance, in Egypt. We have no contacts in Cyprus yet. We have no contacts in Greece. When we send our people go there, when they study there, they can build relationship, they can, you know, even settle there, they can get jobs over there, and then through that we can broaden our perspective. We can be more global through sending our young people. All countries in the world accept student visa. Uko kele kijü pete bokecü uko keleu pie global kecü keleu nu sü morosuokecü kepu ba. Süla u khriesarümia bu seyie haikecüko nu vo, thechü kekreikecü nu vo morokesuo sü uko hüshü morosuo. Kekreilamonyü uko seyie hakoha ze keperokecü mhapuorei ba mo. Süla volie di seyieu silie. Mu khriesarümia bu vo di shi di, kikemhie di nu leshü mhasi rei pfhülie, tsiu siro sünunu dieliekeviu pie zakecü kele, mharhü süko sü kimhie di chü morosuo shi, uko sikecü nunu mharhü morosuo ba we. I hope we can set up one center in Jerusalem, Naga center in Jerusalem. Jerusalem nu center puo chülieketuo a süsü merü ba. You know, Israel and Nagaland are quite similar in many aspects. Mha kekra nu Israelmia mu Nagamia kemhie. Israel is a very small country, lack of water, lack of natural resources, and then lack of people, quite small country. Israelmia rei dzü tsopfü, uko kishükinyi rei tsa mere, mha kekra nu uko tsopfü, mu sü vor di uko mhie se ba. They're being surrounded by 225 crores of Arabs, their enemies. Crore 225 Arabmia, sikecü bu uko houpfü, mu hakoha uko ngumvümia te. But Israel is quite advanced, and what makes Israel strong? And then when we study about that, their DNA is different. Their DNA is Chutzpah. Uko tie, uko Israelmia dze sikebau liro, Israelmia mha kekra nu vi kehie se bate, mu sü uko mhapuo uko zie nu ba. You know, chutzpah means very negative word, no shame, but chutzpah in positive, make no to yes. That's their DNA. Uko Ibrimia die nu chutzpah hauha puya, mu hau liro negative. Derei hauha uko zie nu bakecü, lho ikecü pie u kecü chütuo kecü keleu sü pu ba. Anthropologically, we have a shame culture in Korea, most countries in Asia, Nagaland, many countries we have some kind of shame culture. So making mistake is not acceptable by the community. But Israelis, they encourage people to make mistakes. Uko Asian mia krau liro kejü ngakecü süsü mu u kereikecü ba seya. Mu Israelmia liro kejü ngakecü süha pfhüphalie di, uko bu mhasilie morosuokecü la, chüdo dzülie morosuokecü la, u kereikecü süha, uko bu süsü, sü mho, sü hieliekevi chüshüya. Deficiency is an asset. Because we don't have something, we could be more creative. So the Israelis, they turn their negative energy, I mean, small in numbers, small in land, but few in numbers, but they turn that negative into positive, which we call, I mean, energy transformation, the deficiency. Tsa merekecü süsü u kinyi kecü süsü lelie morosuo. Israelmia u kijü mere, tsa mere. Derei uko tsa merekecü sü pie se uko thachü chüwa mo. Tsa merekecü süsü chü kedipie se uko kekuo, uko kinyi chülakelie ngulie. We are not big in numbers. Uko themia kra mo. Our land is not big in, you know, size. Uko kijü rei za mo. But because of that, we have a great manpower, great human, I mean, brains here. We can use our negative into positive. We can make energy transformation. We can turn our deficiency as our asset, and we can create something new, like the Israeli soldier who was thirsty and who invented the water jet. Tsa merekecü süsü pie u thachü chüwa mo di, sünunu kikecü puo chülie vi shi sü chü kedipie se mha kevi parkelie sikecü chülie morosuo. Israel chüpahiu dze pukeshü kemhie, puo dzü tsopfhükecü la mhanya süyo, water jet süyo ha chü se par di, teikhrie nunu dzü tepie, dzü krieliekevi chükelie kemhie. We are wonder whether we could use the term missionary or not. That's what we are struggling now. Tsie die missionary kecü süsü setuo mo lho kecü sü rei kecüzie. And also, I have a question whether if missions are quite effective or not. That's also another question to me. Missionarymia u mhatho chü khrie ba mesi kecü süsü rei mha kekrei puo leshü morosuokecü puo ba. The Great Commission of Jesus Christ is given to all Christians, not for few selected missionaries. Ketsekeshü kezhau süha, Jisu khakeshü sü Khristamia, kepelemia pete la khashü, vo di mia kro puo, missionarymia kro puo la rübei khashü mo. I love UBC and I'm challenging you to be missional Christians. A UBC hau a nei se, mu a tsiedo nieko chieshü kenyü liro, nieko bu Khristamia, derei missional kecü Khristamia chünyükecü nu nieko chieshüya we. He's a big businessman, but he's working as a missional Christian. Themia hau thelhi thü tsatie, thelhi thü chüyakecü themia kemeyie puo, derei puo missional Christian idi nu lietho chü ba. Paul is a layman, also he's a missional Christian. He came to Ozone Cafe in Kohima. Ung Paul rei business themia puo, mu puo vor di Ozone Cafe nu va puo vor. Is a world champion on latte art. So he is using his specialty for mission. Puo latte art world champion puo. Mu puo thelhi süsü se di dieliekevi zhapu chü baya. He also came over here. He was the CEO of Samsung, and then he's also working as a missionary Christian. Themia hau rei missionarymia puo, puo Samsung CEO puo te, puo kehira rei vorwate, mu puo rei missional kepelemia puo chü di zhapu chü baya. JJ also came to Baguio, to Kohima. This guy has a company. He has about 25 companies in his group. He's a big businessman. Mechü nu kethau rei kehira vorwate, puo rei thelhi chüyakecü themia kemeyie se puo, puo company 25 ba. He's one of the successful businessmen in LA, and also now he's working in Jordan as a missionary. Themia hau LA nu thelhi chü khrie se bayakecü mia puo, puo tsie vor Jordan nu missionary chü ba. This guy got PhD from Harvard, and he became a missionary in Mongolia. Now he works in Indonesia. Puo themia tsü liro Harvard nu puo PhD ngulie, tsie Indonesia nu mhachü baya. She is in Korea, but she's supporting 100 missionaries through their network. Hapfü ha Korean miapfü puo te mu puo missionary mia 1100 meza baya. I think this one businessman in a certain country, he donated one island for missionaries. Oh, mia puo theli chükecü kepelemia puo kijü rüchü tso kemo yopuo pie se missionary mhatho la khashü. So when missionaries are tired from the field, they come and take rest at the island. I stayed there for 5 days. And thechü hau ha pie se missionary mia bu vor rüliliekevi sikecü chü puo chüshü, a rei vo thechü hau nu bawate. Some people, they offer rooms for missionaries. When they come, they have no place to stay. They do that way. For this man, for member care, he just donated one island. He bought and he donated island for missionaries. So it's about 2 hours from one end to the other side. Themia hau ha missionary mia rülikecü chü puotoukecü ngulie motaya. Mu süla puoe kijü rüchü tso kemo hau ha khrülie di pie se mission mhatho nu süshü, sidi missionary mia bu haidi vor di rülikelie sikecü chüya. UBC is the only church, as far as I know, which give more budget for missions. Kehouko donu mission la u budget kha pekrashükecü süsü UBC kehou hauha rübei nhiekecü a süsü le. Around 400 churches in Korea give 50% of their church budget for missions. Korea nu kehou 100 mese, kehou kinyi za 100 donu za 50 pie mission mhatho nu süshüya. About 25 to 30 churches gives 70% or more of the church budget for missions. Kehou 25 nunu kehou 30, Korean mia kehou sikecü, u kehou kinyi 25% khashüya. Then you might wonder, since you spend at least 70% of church budget on overseas mission, the founder of Paul Mission in Korea, Dong Hee Lee, his church has about 5,000 members. They give 50, no, 70% of their church budget for missions. Themia hauha kehou, uko missionary mhatho la, kehou kinyi za 100 donu za 75 pie mission mhatho nu süshüya. They send 504 missions in 92 countries. Seyie 92 nu missionary mia 504 ketseshü di ba. The church also released the slogan, "Let's live a frugal life, although it seems inconvenient." Uko mission nu, kehou nu mission la se puyakecü puo liro, u kelhou puothuo kecienyha zo shierei, uko u kelhou lhou kethegu di lhoushüke, thepfu di lhoushüke kecü sü pie uko die chüya. When I started Asia Vision 2002, teicie 2002 teiki a Asia Vision hau sedekeshüu nu, Filipinos were quite poor. They have no money to support missionaries. Filipino mia mhadzü mu uko missionary mia meza chüketuo uko la re. Through the Asia Vision, which I founded, we sent over 3,000 short-term and long-term missionaries to 55 countries. Sizo shierei hieko missionary mia 3,000 ketsepie seyie 55 nu shülie. We raise all the money from, I mean, children, from small, I mean, from people. For them, they have a coins. So that's why there's a mission coin can. They put coins into the coin can, and through that, they send more than 3,000 short-term and long-term missionaries. Mu hakoha mezaketuo la hieko thuo prisa sükerka süko sü pfhü, nhicunuomia bu shierei u prisa pie prisa bu nu peteshü, uko süko sü kengu se ba di, süko pie se missionary mia 3,000 kezie mezalie. Feeding 5,000 is not easy. When you invite 5,000 and give them food, it's not easy. Mia 5,000 kiepie süko sü va chütuo liro sü rü mo. If 5,000 men brings their wives and their children, then It will be around 20,000 people, and it will not be easy to feed them. Thepfumia mia 5000 u kinumia mu u nuonuo sa ze vorta ro sü, mia 15,000 kezie tatuo mu süko va chüketuo rü mote. There are 5,000 in the wilderness, but we need to give them food. Mia 5000 rahia kijü keso nu ba, mu uko süko süla kecüca khashü morosuo. Jesus tell them, "Give what you have." Mu Jisue uko ki, nieko kikecü puo, kedipuo nieko dzie nu ba shi, sü khashülie isi. One small boy gave his lunchbox, five loaves of bread and two fish, and Jesus blessed, and over 5,000 ate and still left over. Thepfunuomiayo puo, puo nu va süsü khashü, mu süsü se di, niekhrüda pengou kho kenie pie se, Jisue mia 5000 kezie va chülie. Our church, UBC, is trying to make new step by faith, and we are trying to raise over 1 crores of mission budget for this year. Thie uko mharhü sükiraka pfhükecü nu haidi, mharhü hako se par di, thie lietho, mission mhatho la, uko hako chüzhie. Now we gave you this flyer and you can sign. You know, when Bishop Merab saw this one, wow, this is very good, very practical, and probably he will take this one as his souvenir from Nagaland to Georgia. Uko sü Bishop Merab shierei hau ngushü di hau thedo kevi se vota kecü süsü le di puorei se puo kehou nu vota zhie. We are not just giving 50, we are not just giving 5,000 rupees for mission, but we are giving, we are paying back what we receive from the Lord to God through this. Uko rüka 5000 khapie lietho nu shüshüzhie ikecüu zo mo. Derei Kepenuopfü khapie uko u tsükeshü sünunu hau pie se puo lietho nu shütuo we di, pie puo tsütuo zhie. Don't be stingy against God, but be generous to God. Kepenuopfü gei meti ta hie, Kepenuopfü gei mephro mevoishülie. Do not expect greetings from God at first, but attempt greetings for God by faith at first, then expect greetings from God. Therie nu mha kezhau Kepenuopfü kinu merüta hie, derei mha kezha chüshütuo kecü, süsü bu rieshülie. That's me. I worked. And then I raised money through working in the farm, garlic farm. And then A va puo, lie nu mhachü di, priesa kra. I didn't raise any money. When people saw this one, I worked 12 hours a day in the farm. Hau nu, lie hau nu mhachükecü, khunhie puo bavüdo 12 mhachü di mha kra. I made around $1,000 through that as a daily wage worker. But, you know, through that, I raised $30,000, and then I distribute that money for corona, I mean, victims in India, Bangladesh, Karen refugees, and Djibouti, and many other countries through that. Haidi hazira krakecü kemhie di, priesa kra mu shi di hau nunu dollars 30,000 kralie di, sü pie se India nu, thechü kekreikecü nu Covid teiu nu, tsopfhü kebamia khruohikelie chülie. To be a global Naga Christian, we need to leave our comfort zone. We need to go through growth zone via fear zone and learning zones. Global Naga Christian sikecümia chülieketuo la, uko, u kekeba chüu nu rüchü keba süsü khawa, u michiekecü süsü rei khawa di memiaketuo thechüu nu, sünu parlie mu mhasilie nyükecü thechü sünu parlie di, This is our comfort zone, but God is challenging us to move forward to growth zone, but we need to go to fear zone, we need to go to learning zone, then we can reach that side. So we need to leave our comfort zone. As what Genesis chapter 12, verses 1 to 3, God told Abraham, "Leave your father's household, leave your country, leave your people, and go to the land that I will show you." Kepenuopfü Abraham ki puo bu, puo rüna khawa di, thechü rüna kekrei puo nu vocie kecü pukeshü süha, hauha mhie, miamia kecü thau nu parlieketuo la, u michiekecü thechüu, uthuo rüchü di bakecü thechü sü pfüthe vo morosuo. Many shepherds will ruin my vineyard and trample down my field. They will turn my pleasant field into a desolate wasteland, but no one who cares. That's why they are remaining as unbelievers, they are remaining as non-Christians. Kepfhemia kekra a khubelie pekawate, ukoe a yau kedewate, a ya a keneiu bie perapie khakewa rahia puo chüwaketa, uko phrükeshü süu nu, thie dieliekeviu, Isaiah 62:10 says, "Pass through, pass through the Naga gates." Isaia 62:10 nu pukecü, care u pfüthe voliecie. Prepare the way for the people, build up the highway, remove the stones and raise a banner for the Seyie. Themiako dojü chüshülie, chadiu keselie, mu kecieko chüwalie, mu sidi pfhelhau seyieko mho pfhelhau, seyieko la pfhelhau pie sieshücie. Our God is with us. Ukepenuopfü uko ze ba we. And let us make great things possible through our commitment. Uko nu khakeshü sünunu mha kezha chüliekevi chüke. Can you read this one? Uko Jihova Jaiu la u cie chi sashike? Keze ho phrüshütuo khe. Uko Jihova Zayeu la u rhie chü sashü khe. Let's try our best for the glory of God. God bless UBC. Kepenuopfü zayeu la u kevitho khashücie. Kepenuopfü bu japie UBC tsücie. N pezie ho. N pezie ho. Thela nu uko pete keze sie thalie di thekha tsali, tsali khu 41, nieki cha kemhie kelielietuo. Shall we all rise and sing the closing hymn, Jesus Wants Me for a Sunbeam? Jisu a mu nieki cha mhie, mia va pezie nuya. Mhatho nu rei rüzhü nu rei, puo nei chülie nuya. Nieki cha kemhie close in prayer together, but we will go for a mass spoken prayer. I believe God has spoken to you, and we will all respond as God has spoken to us this morning. Uko pete rei ketho die mu Kepenuopfü zhapu die rünyükeshü süha ze di, Niepuue kimhie di n rüchü ba shi, n kikru rüchü ba shi, süha le di uko pete rei keze di mechü kecha chülie nyü ba. Uko sikelie, u mhitsiu bu nu, u themia, u kijü rübei zo kemo, kijü pete meholie morosuokecü, mu kijü pete bu Khrista silie morosuokecü, nunu süha u gei balie morosuokecü süha silie. Kekrei puo la liro we kethego baketa süha nunu meleshü di, u michie keba süha rei penyülie di, memiakecü, mission nu memiako keshü, cha sünu valie morosuokecü, süha rei silie we. Niepuue khakeshü nu rei uko bu nu pete rei u ya keneimia chü morosuokecü süha se uko mia puopuo kecü chie shüte. Süla cha hako ha le di, pete keze mechü kecha chülie di, uko kecha chülie liro, puo thela chülie liro, vayo puo balie di uko kepesikecü tei süha ba lalietuo, keze kecha chülietuo me. We'll all pray together. Hallelujah, Niepuu hieko tsiedo puotei puo ma kere hauha la n thezie molie kenjü we. Niepuu hieko ndu zo shierei, ndu nhie zo shierei, Jihova Mission Conference tei hau nu Proclaiming the Good News, dieliekeviu phrakeshü hauha se di, cayie chü di hieko Friday nhie kehou sedelie. Mu thie ha ketso Niepuu hieko va seu kehou vorkelieu nu Niepuu no, hieko somiako, hieko speakersko, zhapu keviko geinu hieko mialiu zo shierei, kikru zo shierei, krothoko zo shierei, mu hie kehou kepele kikru hauha chie kesa lakeba hauha la n pezie we. Niepuu noe puotei tuo ki hie rünyü sü morosuokeba, hie si sü morosuokeba, hauha hie tsopfhüu si di no se hie nu va penyü shüya, mu sükemhie di tsiedo, Niepuu, hie kehou bu zo shierei, hie themia bu zo shierei, hie kikru, hie mialiu bu zo shierei, Niepuu, mission la kimhie di hie tuo kehie sako sü morosuo shi, Niepuu, kimhie di hie mhitsiu kedi sü morosuo ba shi, Niepuu, no tsiedo hie rüchü kesa shüte. Süla Niepuu hieko tsiedo mia kithedebo n die rünyülie shi, Niepuu, no hie bu hie hükelie, hie rüchü kesa lakelieu rübei zo kemo, tuo la kepau nu rei Niepuu hie bu nu hie ya keneimia chü, Niepuu, hie zha kevimia chüliekezo la Niepuu no hie mia puopuo kecü hükeshü rübei zo kemo hie bu süha nu tuoshüliekevi, Niepuu rünyükelie süha chü zeshüliekevi keko khapie hieko mia puopuo kecü tsüshücie. Hieko Niepuu Dr. Kim kelhou la n thezieya, Niepuu Reverend Merap kelhou la n thezieya, Dr. Grace kelhou la n thezieya we, uko zhapu keviko la n thezieya, no japie uko tsüshücie. Hieko Niepuu kehou puo thela chülie di tsie, tuo la pa di Niepuu hieko keze di Niepuu ca hie nu rei kepekrokecü nu rei Niepuu n kemesa ruopfü bu hieko donu ba di hieko bu hieko kepekro la vokecü nu rei theja ngukelie süha chücie. Hieko Niepuu hau sie Niepuu khriesarüko zo shierei Niepuu, mission challenge, kehou süha balietuo Niepuu hieko haidi thie kepekro la vokecü nu rei Niepuu no n thuo hieko rüchü kesa shükelie süha chücie. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie nie meholie mu nune pie nie tsükelieu chücie. Puou, Nuou, mu Kemesa Ruopfüu za nu chashüya. Amen. Amen. Va puo balie di a kepesikecü ca se kezashütuo. Puo liro uko ca hie süha balatuo mu nieko program nu rei ngusuo bata meciete. Tsiedo liro Lierie AG New Reserve Old New Ministers Hill Zano krothokoe ca hie süha peteu keseshüte, süla uko pezie mu nieko kehoupuorei nie nu se di lata mo di ca hie nu rei kepekro bishücie. Nieko huomia khor di uko die kepuko ze kese nyü ba ro khor uko ze keseshü rei vi. Tsiedo kehou tsilie liro khriesarüko kehou balatuo mu youth service nu rei uko die kepuko, uko mission kizatie nunu kropuo se keza lashütuo mu khriesarü chü di vorkeba pete bu rei Lighthouse Youth Service nu rei ba lashücie kecü sü rei se kepesishüya. Thesie ba se ki haki hanu Powercom service balatuo mu Powercom service nu rei uko die kepuko vor zhapu chüshütuo. Süla hako ha le ba di nieko kehou hako nu rei vor kepekroshü rei vi ho. Pete pezie.